Le doigt de la femme. Dieu prit sa plus molle argile et son plus pur câlin. Il fit un bijou fragile, mystérieux et câlin. Il fit le doigt de la femme, chef-d'œuvre auguste et charmant. Ce doigt fait pour toucher l'âme et montrer le firmament. Il mit dans ce doigt le reste de la lueur qu'il venait d'employer au front céleste de l'heure où l'aurore naît. Il y mit l'ombre du voile, le tremblement du berceau, quelque chose de l'étoile, quelque chose de l'oiseau. Le Père qui nous engendre fit ce doigt mêlé d'azur, très fort pour qu'il restât tendre, très blanc pour qu'il restât pur, et très doux afin qu'en somme jamais le mal n'en sortît, et qu'il pût sembler à l'homme le doigt de Dieu, plus petit. Il en orna la main d'Ève, cette frêle et chaste main, qui se pose comme un rêve sur le front du genre humain. Cette humble main ignorante, guide de l'homme incertain, qu'on voit trembler, transparente, sur la lampe du destin. Oh, dans ton apothéose, femme, ange au regard baissé, la beauté, c'est peu de choses, la grâce n'est pas assez. Il faut aimer, tout soupir, l'onde, la fleur, l'alcyon. La grâce n'est qu'un sourire, la beauté n'est qu'un rayon. Dieu, qui veut qu'Ève se dresse sur notre rude chemin, fit pour l'amour la caresse, pour la caresse ta main. Dieu, lorsque ce doigt qu'on aime, sur l'argile fut conquis, s'applaudit, car le suprême est fier de créer l'exquis. Ayant fait ce doigt sublime, Dieu dit aux anges, « Voilà », puis s'endormit dans l'abîme. Le diable alors s'éveilla. Dans l'ombre Dieu se repose, il vint, noir sur l'Orient, et tout au bout du doigt rose, mit un ongle en souriant.